Il n'y a point de pire sourds que ceux qui ne veulent pas entendre. Il est vrai, voilà l'échappatoire ultime, mais infâme. Pourquoi s'armer de courage et de vertu quand l'indifférence et la lâcheté suffisent à arracher l'assurance d'un confort moral? Vous voyez, nul besoin de rappeler la justesse d'un combat, nul besoin d'assumer ses échecs et ses torts quand on se refuse à entendre. Je ne veux pas blâmer instinctivement et me faire moralisateur. Ce n'était d'ailleurs pas, je pense, la volonté de Molière. Mais il faut davantage comprendre. Comprendre si cette surdité est subie ou si elle est voulue. Ne veut pas entendre d'abord, je pense, celui pour qui la vérité est trop difficile à accepter. L'amour l'illustre d'ailleurs à merveille. Combien virent à la névrose lors d'une rupture amoureuse? Combien se refusent d'entendre la vérité qui blesse, celle qui renvoie au point d'interrogation, un point final, celle qui ne dit pas « je t'aime et je t'aimerai encore », mais « je t'ai aimé et je ne t'aime plus ». Alors, l'amant qui ne veut pas entendre ça est d'abord victime de lui-même, et comprenez-le. Comment accepter cette vérité qui vous met face à l'abîme, cette vérité qui vous met face au désarroi, à la désillusion et à la solitude? Le vacarme du cœur est assourdissant. Ne veut pas entendre ensuite celui, sincèrement et convaincu de servir une cause juste. Ne pas savoir que l'on ne sait pas, telle est l'ignorance coupable, cause des maux, disait Platon à juste titre. L'obstination du pauvre ignorant est plus perverse encore que celle de l'amant. Il ne veut pas entendre, lui, car, poussé par ce souffle impétueux de justice, à la certitude absolue de faire le bien, quand bien même il fait le mal, comment lui en vouloir? Vous voyez, il n'y a point de pire sourds que ceux qui ne veulent pas entendre, certes, mais parce qu'ils sont leurs propres bourreaux. L'amant, sourd du vacarme de son cœur, l'ignorant, sourd du vide de son esprit. Ce serait tragique, mais ça peut aussi être risible, Bossuet disait. Dieu se rit des hommes qui maudissent les effets dont ils chérissent les causes. Mais que faire maintenant? Que faire pour ces névrosés? Pour les premiers, il faut savoir chanter Aznavour. Il faut savoir encore sourire quand le meilleur s'est retiré. Il faut savoir quitter la table quand l'amour est desservi. Pour les seconds, il faut chercher les coupables de leur ignorance qui n'ont pas oublié le mot de saint Augustin. Cum veritatem qualiberet ignorat, expedit quod falatur. Comme il ignore la vérité qui libère, il est bon qu'il soit trompé. Ainsi, faire la sourde oreille n'est qu'un vain synonyme d'être dans le malheur, de se trouver victime, d'une absence d'esprit, de malheureux tourments qui achève l'amant, condamne l'ignorant. La réponse est donc nette, autant qu'elle est tragique. La surdité survient pour le mélancolique, et bien assurément pour le vain ignorant, qui tous les deux ensemble s'en font les pires garants. Merci.